Espera un momentico. ¿Viste? Por tu culpa. Me quitaron el puesto. Ay, ay, ay. Pasado. Mira, yo le voy a lanzar un palito a eso ahí. ¿Puedo lanzarle palito a eso? Palito, Mira, bueno. le voy a lanzar este palito. ¿Se lo puedo lanzar palito? ¿Qué palito es ese? Palito, mira. Le voy a lanzar un palito a eso. Dale, dale. Le voy a lanzar un palito. ¡Ah! Más tú dale tú. ¿Los palitos son de qué? Los ralladores. Pero no, están en el tío. ¿Qué te pareció este campamento, Albiel? Ah, espectacular. ¿Qué te pareció este campamento, Ever? Bien. ¿Qué te pareció este campamento, Super, Lorenzo? hiper, mega, maxi, arti, carter, super, mega, espectacular. Mamá, digo que porque no entrevistaste a Jordan primero. ¿Verdad? Te iba a decir eso. ¿Qué les ha parecido este campamento? A mí me pareció chévere. Súper chévere. Bueno. Aquí, Bien, bien. chulo, Chévere. carpeludo. Chévere, ¿Qué más? chévere. Muy chévere. Cansado, pero... Yo quiero vena. ¿Qué le ha parecido el campamento al guía, al entrenador, al encargado de los juegos? En 41 años que tengo, primera vez que vengo a un campamento y es de bendición y ha sido lo mejor que he visto y que he hecho. Chévere.